Jotono lamsugo haina hai sosti nang channel o nor gospel related type kabanga video naina bagina ro channel no subscribe lai tongdo hambai. Yakarwi nanggi mabai ni karma mau bo thangjakha ni samane agada dalamani batu poho abun batu hakamani kiti gono tu sambai samni kini dalam batu primani sa aprimani samni taibo swngcharno swngtok dia Merong bebak no habai lamsogo jeng bebak no bekha kosto te dukho nang jago kini thano jeng obo borok ni laibo wansung naikhe abo kini thani o uncommon ni jeng thania himani abo joto borok ni thani belai ke common hoito jeng abono expect khlaimia bini no phiyano ba khana no phiyano abono jeng kebo saimia keba common themono je jeng salsa joto borok no ma phina nangnai.
salsa ya salsa kmai thang na mol brom le tong ya ani lang male combo bar hai se salsa ya salsa kmai thang na mol brom le tong ya swngcharno kebo karai sai chung Phayamanik angba sai chung no ke feel na nang nai sai chung no ke feel na nang nai swngcharno kebo karai sai chung Phayamanik angba sai chung no ke feel na nang nai sai chung no ke feel na nang nai ani lang male combo bar hai se salsa ya salsa kmai thang